Сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсемпе эпӗ Маргарита Мельникова паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх лӑпкӑлӑхне упраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта участковӑйсен пункчӗ уҫӑлчӗ. Педагогсем ӑмӑртрӗҫ, вӗренекенсем хакларӗҫ. Автомобильсене юсама вӗренекенсен хушшинче ӑсталӑх тупӑшӑвӗ иртрӗ. Чыслӑ хӗрсен шкулӗ. Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем амӑшӗсене жабо галстук ҫыхма вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫлӑ услам тӑвас йӗрке форума хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва тӗрлӗ регионсенчен ӗҫлӗ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗ усламҫӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрать, вӑй илсе аталанса пыма майсем туса парать. Ҫулсерен Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ услам ӗҫ йӗрки форума анлӑ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ предприятисене, пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать, таварсен пахалӑх шайне кӑтартса пама май парать. Ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев услам ӗҫне ӑнӑҫлӑ тата тивӗҫлӗ шайра тытса пыни халӑх тӑнӑҫлӑхне палӑртнине, ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстернине асӑнчӗ. Пирӗншӗн те вӑл тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртрӗ вӑл. 2018 ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе пӗтӗм тӗнчери сакӑр ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшнӗ, ҫыхӑнусене тытса пыма хапӑл тунӑ. Форумра ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисене те чысларӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, пахалӑх енӗпе ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисен йышне 594 предприяти кӗнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн премине вара яваплӑха туйса ӗҫлекен 75 предприяти тивӗҫнӗ. Раҫҫейри чи паха 100 тавар йышне 613 тӗрлӗ тавар кӗме пултарнӑ. Ҫулсерен Хисеп хучӗсене илекенсен шучӗ ӳссех пырать. Йӗркепе саккуна пурин те пӑхӑнмалла, унсӑрӑн явап тытма тивӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫулсерен ӳссе пырать. Эппин унта полици пункчӗсем те йышланма тивӗҫ. Халӑх пурӑнакан вырӑнта хӑрушсӑрлӑх, лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр тесе паян полици хуралӗн ҫӗнӗ пунктне хута ячӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти кирек хӑш вырӑнта та киревсӗр ӗҫ тӑвакана халӗ ҫӑмӑллӑнах кӗске вӑхӑтра шыраса тупса явап тыттарма пултарӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн видеосӑнав хатӗрӗсене кунти 200 ҫурт ҫине вырнаҫтарма палӑртнӑ. Лару-тӑрӑва шӑпах паян уҫӑлнӑ ҫиччӗмӗш ҫӗнӗ участокра сӑнаса тӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтусемпе те ҫак уйрӑма килме пултарӗҫ. Вӗсене полици ӗҫченӗсем пурне те пулӑшма хатӗр. Ҫынсем валли питӗ мӗн пулать, ҫывӑх мӗн. Килсе любой вӑхӑтра вӗсем пирӗн пата жалобӑсемпе, мӗнсемпе, ыйту хуравсемпе, то есть килме пултараҫ, калама пултараҫ ӗнтӗ пире. Видео онлайн те, камерӑпа тепӗр ҫула валли уже тепӗр тӑхӑр жилой дом мӗн ҫумне ҫыхӑнтараҫ видеокамерӑсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ полици пунктӗнче саккуна пӑсакансен шутне чакарассипе ӗҫлекен канаш та йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пулма пултаракан синкерлӗ ӗҫсене маларах асӑрхаттарасси. Тӗпрен илсен вӑл ҫула ҫитмен ачасемпе ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти полици пунктне уҫни кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах паллӑ пулӑм. Кӑна Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Вӑл йӗрке хуралӗн пункчӗ ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа шанчӑклӑх кӳнине, полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене вара Тӑван ҫӗршывшӑн, республикӑшӑн тивӗҫлӗ ӗҫлеме май панине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче участковӑйсен полици пункчӗсем хулари ытти ҫӗнӗ микрорайонсенче те хута кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Раҫҫейре кашни ҫул илӗртӳллӗ, паллакан хулана суйлаҫҫӗ. Сасӑлав Раҫҫей хули, халӑх суйлавӗ сайтра иртет. Сасӑлава регионсен тӗп хулисем хутшӑнаҫҫӗ. Проект сайтӗнче хуласен историйӗпе тата культурипе паллаштарнӑ. Архитектура палӑкӗсемпе паллӑ вырӑнсен сӑнӳкерчӗкӗсене те пухнӑ кунта. Чӑваш Ен тӗп хули сасӑлавра пӗрремӗш пырать. Шупашкар хальлӗхе 253 пине яхӑн сасӑ пухнӑ. Республикӑри кашни ҫыннӑн тӑван хулана пулӑшма май пур. Талӑкра пӗр хут пӗр IP-адресран сасӑлама юрать. Аса илтеретпӗр, 2013 ҫулта Шупашкар пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара виҫҫӗмӗш пулнӑ. Ҫӗнтернӗ хула Раҫҫей халӑх символӗ пулса тӑрӗ. 2020 ҫултан фермерсене ҫӗнӗлле йӗркепе грантсем пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра саккун кӑларса ҫирӗплетӗҫ. Тӗп улшӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех. Хальхи законпа килӗшӳллӗн грант илекен фермӑран ҫав ҫулах укҫа хисепне кура ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче ҫакӑ ытла та ҫирӗп пулнине палӑртнӑ. Ҫавна май малашне пуҫлакан фермер гранта илекенсен 18 уйӑхра, ҫемье ферми ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫекенсен 2 ҫулта ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Унсӑр пуҫне халӗ кашни миллионшӑн пӗр ҫынна ӗҫе илмелле пулнӑ пулсан, малашне 2 миллион тӗрев укҫи хуҫалӑха кайсан пӗр ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Аш-какай е сӗт туса илмелли выльӑх-чӗрлӗх тытакансене малашне 5 миллион тенкӗ таран парӗҫ. Паян ҫак енпе тӑрӑшакансем 3 миллион тенкӗ таран тӗрев укҫи илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ытти ӗҫпе ӗҫлекен фермерсен укҫи хальхинчен 2 хут ӳссе 3 миллион тенке ҫитӗ. Патшалӑх паракан укҫана саккунпа килӗшӳллӗн ҫеҫ тӑкаклама май пур. Тӗслӗхрен, ҫӗр туянма, ферма туса лартма, инженери тытӑмне тума тата ытти те. Ҫак списока халь анлӑлатнӑ. 2020-мӗш ҫултан нухрата автономлӑ газ, шыв, ҫутӑ тытӑмне тата пулӑ ӗрчетмелли хатӗрсем туяннӑ ҫӗре яма пулать. Ку ҫеҫ те мар, ҫемье фермипе грант илекен выльӑх-чӗрлӗхпе ҫеҫ мар, теплица тӑвассипе те ӗҫлеме пултарать. Ку таранччен вӑл е ку ӗҫе тума 2 патшалӑх пулӑшӑвне илме ирӗк пулман. Тӗслӗхрен, пахча ҫимӗҫ управӗ тумашкӑн грант илсен 1%-ран пуҫласа 5% ставкӑпа ҫӑмӑллӑх кредичӗ паман. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви малалла ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа тӑвакан объект ҫине 20% яхӑн грант укҫине те яма ирӗк парӗ. Паян тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен 18 уйӑхра, ҫемьепе вӑй хуракансен 2 ҫулта грант укҫине тӑкакламалла. Хальхи законпа палӑртнӑ вӑхӑтра укҫа-тенке пӗтермесен вӗсен мӗн юлнине каялла тавӑрса памалла. Улшӑнусене кӗртсен ҫитес ҫултан ҫакна тата 6 уйӑх таран тӑсма пултараҫҫӗ. Анчах та фермерӑн ял хуҫалӑх министерствин комиссине кӗтмен лару-тӑру пирки хутсем тӑратмалла. Ӗҫре вӗсем хӑйсем хак параҫҫӗ, паян вара вӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ колледжра тимӗр ута юсама вӗрентекенсем ӑмӑртрӗҫ. Тӳресем вырӑнӗнче вӗсем хӑйсем вӗрентнӗ студентсем. Вӗренекенсем умӗнче намӑс курас килмест паллах. Ҫӑмӑл машинӑсене пӑхассипе тата юсассипе ӑмӑртусем пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Тупӑшӑва Чӑваш Республикинче 8 техникум хутшӑнать. Ӑстасене 4 енпе тӗрӗслеҫҫӗ. Тимӗр утсен чӗри, хӑвӑртлӑха куҫармалли курупка, чаркӑч тата электрик ҫитменлӗхӗсене тупса палӑртса вӗсене пӗтермелле. Кашни кӑлтӑка юсама пӗрер сехет вӑхӑт параҫҫӗ. Хамӑрӑн мастерство ӳссе пырать. Ачасем ӗнтӗ кӑна мар, вӑл теория одно, а практика совсем другое дело. Лайӑх тӗллев ҫамрӑк пулмалла. Теория с практикой ҫыхӑнтарса пымалла. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Ен чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем йышӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Ҫӗр ҫинчи чи ырӑ та ҫепӗҫ, чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен, аннесен кунӗ ҫывхарать. Ҫак уява халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ача садӗнче ирттерекен уявсем вара уйрӑмах асамлӑ, чӗрене тыткӑнлаҫҫӗ. Амӑшӗпе хӗрӗ ташлать. Мӗн тери ҫепӗҫ те чуна хумхантаракан самант. Вӗсен телейлӗ йӑл-кулли, асамлӑ хусканӑвӗ чӗрене савӑнтарать, тыткӑна илет. Ача садне ҫӳрекен хӗрачасем хӑйсене пике евӗр сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Ку ӑнсӑртран мар. Шӑпах Шупашкарти 8-мӗш ача садне ҫӳрекенсем чыслӑ хӗрсен шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Унӑн йӗркипе килӗшӳллӗн кунсеренех хӗрачасем тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма, пӗр-пӗринпе калаҫма, хӑйсене сӑпайлӑ тытма, ҫавӑн пекех мода йӗркине, унӑн тӗрлӗ тӗсӗ-мелӗсене вӗренеҫҫӗ. Чӑн-чӑн чыслӑ пикен хӑйне ӗҫре те, сӗтел хушшинче те тирпейлӗн, илемлӗн тытмалла. Уявра та вӗсем сӗтел хушшинче мешехе йӗркисене ӑша хыврӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасем чи ҫывӑх ҫыннисемпе, амӑшӗсемпе ӑсталӑх класне хутшӑнса жабо, галстук тӑвас вӑрттӑнлӑхсене вӗренчӗҫ. Амӑшӗсем ачисен пултарулӑхне, сӑпайлӑхне курса савӑнчӗҫ. Ача садӗнче тӑрӑшакан воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, аннесен уявне ҫакӑн евӗр ирттерни ачасене мӗн пӗчӗкрен ҫемье йӑла-йӗркине ӑнланма, ашшӗ-амӑшне хисеплеме вӗрентет. Вӗсен шучӗпе ҫак йӗркесене шӑпӑрлансене шӑпах пӗчӗкрен ача садӗнчен вӗрентмелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алена Герасимова, Андрей Спиридонов. Ыран чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче республикӑри ачасен тата ҫамрӑксен пултарулӑхӗн «Алран алла тытар туссем» ятлӑ конкурс фестивалӗ иртет. Унта районсемпе хуласенче ҫӗнтернӗ маттурсене чыслӗҫ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен йӑли-йӗркине упрасси, халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетесси, ачасен тата ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма майсем туса парасси. Чӑваш Республикинче 128 ытла халӑх туслӑ пурӑнать. Фестивале алла яхӑн заявка панӑ. Вӗсенчен 36-шне суйласа илнӗ. Унта тӗрлӗ халӑхсен юрри-кӗвви шӑранӗ, ташши пулӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна 1996 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑх патне тӗрӗс те тулли хыпар ҫитерес ӗҫре пирӗн ӗҫтешсен тӳпи те пысӑк. Экран хыҫӗнче мӗн пулса иртнине паян пирӗн пата хӑнана килнӗ ачасем хӑйсен пуласлӑхне телевиденипе ҫыхӑнтарас текенсем курчӗҫ. Пӗри корреспондент, тепри ӳкерекен, виҫҫӗмӗшӗ монтаж тӑвакан режиссер пулма ӗмӗтленет. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем сахал мар пулчӗҫ. Студире мӗншӗн камерӑсем йышлӑ? Кӗтмен лару-тӑрура хӑна мӗнле тытмалла? Хӑшӗ-пӗри, тен, шӑпах ҫак ыйтусем панӑ май хӑй шӑпине палӑртрӗ. Вӗсемшӗн ҫеҫ мар, пирӗн телевиденишӗн те ҫак кунсем паллӑ пулӑмпа ҫырӑнса юлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен Чӑваш наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене вара Раҫҫей общество телевиденийӗпе курма пулӗ. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.